Kali ini saya mau menjelaskan bagaimana terapi untuk yang sakit demam, batuk, ataupun pilek. Jadi untuk demam, batuk, pilek, kita harus minum air biogas, yaitu air yang dialiri melalui permukaan biogas minimal 10 kali aliran. Ya. Setelah minum itu, jadi misalnya si anak nih, dia batuk ataupun pilek, dibantu juga dengan menggunakan senter biogas. Karena senter ini gunanya mengganti sinar matahari. Jika anak sedang hidungnya buntu, atau pas lagi malam-malam tidur batuknya buat susah tidur. Jadi dengan penggunaan senter biogas ini, ya, dipasangkan di biogas, kita senterkan biogas ini di pundak si anak atau ke orang yang sedang flu, batuk, ataupun pilek. Jadi kita senterkan biogas ini di pundak sekitar 30 menit. Setelah 30 menit, pindahkan menyenter ke bagian tulang belakang agak di pertengahan, sekitar 15 menit. Lalu dilanjut dengan penyinaran di bagian tulang ekor. Karena di sepanjang tulang belakang itu merupakan kumpulan syaraf, di mana kita bisa membangkitkan self healing untuk sakit demam, batuk, ataupun pilek. Jadi untuk keluhan batuk, pilek, demam bisa dibantu dengan senter biogas, magic stick, sama minum air dari aliran biogas. Kalau ada kalung pendan bisa dipakaikan kepada orang yang sedang batuk, pilek, ataupun demam, ya. Untuk magic stick ini berfungsi kalau ada demam. Jadi biasanya kalau untuk demam memang kita masih perlu obat paracetamol, ya. Tapi penggunaannya biasanya kalau sudah dibantu dengan biogas, disenter, sama magic stick, penggunaan obat itu tidak sesering seperti biasanya. Karena biasanya kan baru pagi minum obat, selang 4 jam panasnya sudah naik lagi. Nah, biasanya kalau sudah dibantu dengan senter, magic stick, ya, dengan air dari biogas, panasnya tidak begitu mudah untuk naik. Nah, magic stick ini di roller di samping kanan, samping kiri dari tulang belakang. Ya, nanti akan terasa uap panasnya keluar dari yang demam. Tapi kalau untuk pilek atau batuk, cukup minum dari aliran dari biogas dan juga disenter sama biogas. Sehari bisa 3 kali di pundak, di tulang belakang bagian tengah, lalu di tulang ekor. Supaya channel ini bisa bermanfaat untuk orang banyak, jangan lupa di subscribe, ya, dan juga di like. Kalau ada pertanyaan seputar ini atau mau konsultasi, silahkan di komen di bawah, atau bisa juga langsung menghubungi nomor HP saya. Terima kasih sudah menonton. Better Life CI.